Nizor femilir firidhom nosai, nizor koumor firidhomolla hoiyóre nizor jan foran dedde héçe bútottún. Tuáñra RSO ye aziya añár bradharoré tuáñra luksan goijjó. Zedún niki tuáñra maijjó, zedún tar só-sombotti, zedún 2023 salor modé Mog bagi loi goiyóre te ze ziníc niki gonimotor ziníc fail, hín loiyó de yá baade. Baki ziníc accíl de hín loiyóre tuáñra zedún sar saman tuliyóre ainnó Rohingyar koumolla ham goródde óile tuáñra, tuáñrare bordarot loigíl diyé íte. Bordaror modé loizaiyóre tuáñrare nizor koumolla hoi ham goríbo de yían biccác goríyóre. Ze saman dun tuáñrare dil, ze thiañ foicá gun tuáñrare óre dhail dil. Kiyólla tuáñrar óre biccác accíl de, Rohingyar koumolla hoi ham goródde héçe bútore yían biccác goríyóre. Te aziya tuáñra añár femilir óre edún torcar. 2017 óite accíl óti. Añár femiliye ki no goré de asé, añár bradhare, nizor koumolla hoiyóre. Yahá tok ke añárar eddan. Zedún giya gorá foijjé, añárare nizor sefti no di, nizor koumor sefti loi hoiyóre, zedún koumolla hoi ham goríyóre zar. Aziya hé zagar modé íbare tuáñra foila ebbar uçé giya Tutar Dhiyat maijjó. Añárar farat ebbar maijjó. Amotor Dhiyar modé Bilaccór Dhiyat ebbar maijjó. Yá baade yiántu recently gel de háftar modé. Amottú añára farat giyé de héçe ebbar maijjó. Tuáñra zodi koumolla ham goródde, Rohingyare yián be zanaité saidde, zenne Rohingyar activist ókkolor. Tuáñrare yián be hoité saidde, RSO hoóde íba Rohingyallai muúmikká 100 bosór óile dan, Rohingyare muúmikká zaite nodibó de yián. Aññí nize proof diyóre hoóidde, RSOr 50-60 zon manúic, aññí nam nohoóir, RSO zimmadar beggún siní, mastor, yahá tok ke mastor Ayub ze asé. Ítar loi hotá hoói, ítar ottór munafek Rohingyar bútore, ítar ottór jahel, koumor bútore nai, íte óilde goddar, Rohingyare maroiya. Rohingyar zennún, giya, RSOr zennún, ki hoó, zimmadar ókkol asé. Nam nohoóir, aññí mole manúic za buli hoó, aró bicí asé, aññí nam nohoóir, taráre 50-60 zonor aññí ekkán ziníc, aññí guda dhiyar modé mas saití gelam de, dhiyar modé aññí bas modda mas saibor thaimor modé aññí attákkilam. Tará 50-60 zonor aññí nize personally, aññí nize solai, taráre 6 mac solai. 60 zonore hána fina loiyóre zedún saájjo modot wagera gorá foré, tará górot zaile motor personal hóros dito, tará dhaktar hána hóros dito, tarár maa bafottú kessú óiye, RSOre ki no goré de asé, añár femili ware honó bina kusure. Aziya añár báiyore tuáñra mari félaiya. Fura Rohingyar historyr modé yián honódin buzíto nodiyum, etodin foijjonto, zetodin foijjonto añára right no fai. Añár báiye goijjé de gán ki, añár báiyor hosúri gán ki, añár báiye añár koum, nizor koumolla hoi zane forane. Fura Rohingya tuáñra zano, zedún híbattú part óiyore against ógiyoi. Tuáñra yó muúmikká zindigit zai no faribá, kiyólla íba nize sóiyi koumor ham goríya de yíanolla. Rohingyar historyr modé Rohingya zormo ói, Rohingya Arkanor modé aiccíl óti, tuáñra endilla uggúa manúic tuáñra aiccó nizor koumollai, nizor zan foran diyóre, nizor femilir freedom no saiyóre aziya koumolla ham goródde hé maijjore tuáñra hotobar aní sóro saman nizzaton goijjó, zedún niki gulaguli fail, ostoro ókkol fail giyar modé. Nemere tóngottú. Tuáñra íinoré foilar ottót, íin añár nizor sóke dikkí de ziníc, nize ekeral gorí faijjum de héçe bútottu. Honó aziya tuáñrar muúntu, koumor muúntu misá hotá hoiddé yó no. RSO ye eddúr be nizzaton goijjé de, ARA hoóde guruf íbare, ARA ye ze saman nun fail, fura Arkanore, Arkanor modé zuddó goríyore Arkan loi faitto de saman fail. Aziya ARA re tuáñra RSO ye ekkuare nissó nabud gorí félaiyó. Te hás gorí aññí onoráttu tehédire sáte maf sai. Añár brother zodi kemfo, kemp 18 modé accíl de yíanor modé, honóggua zodi, honóggua brother zodi dilottú tái duk faiyé de óile aññí maf sair. Ar kissú zodi onorá zodi íbar loi zodi lenzen wagera tákot de óile, añár loi personally, añár loi hotá hoi ai faribá. Aññí fura Rohingyar activist zennún asé, aññí nam nohoóir, aññí beggún siní de éçe bútottu. Ar zennún hás gorí aññí youth zennún asó, onoráttu yó hás gorí onoráre be yían zanai dite saidde. E Rohingyar bútore guruf asé de éçe bútottun. ARSA asé, RSO asé, Islami Mahad, ARA. Te ARSA ye, ARSAr part ot asé, aññí ARSAr hotá nohoi. ARSA ye koumolla ham goródde. ARSA re yó muúmikká zaite nodedde, e munafek RSO ye. Fura Rohingyar historyr modé RSO hoóde íba zetodin asé Rohingyar koumor bútore, etodin foijjonto Rohingya Arkan loiyó nofaribó, Arkanor modé zaiyóre jahát gorí nofaribó, Arkanor modé kamiyab óite nodibó. Itará ottór ín dojjalottún aró dojjal. Aziya tuáñra añár báiyoré, tuáñra zennú maijjó aññí nam nohoóir, hodún háñca feçinir fuaindoré tuáñra ostoro diyó, háñca feçinir fuaindoré tuáñra zimmadari diyó. Thiañ foicá no diké de éilla maincór fuazzí aindoré tuáñra zimmadari diyó. Zetót pawar faiyé aziya, haré marim, haré marim hoi hoiyóre sudanir fuain tuáñra endila estemal gorár. Endila hárakat ókkol koumor uore anór. Zedún kemfor bútore hás gorí, zedún propaganda, zedún konflikt anór, tuáñra RSO ye anór de. Tuáñra tablet biyari anór de. Aññí tablet biyarir nam nohoóir, Rohingyar zedún tablet biyari asó, tuáñra beggún nosiní diyó no, kemfor modé ók, dec bidecót ók, zedún RSO zimmadar ókkol asó, zedún sudanir fuain tuáñra koumor uore goddari kúolor AK-47 loiyóre, tuáñra koumolla ham goillé. AK-47 loi kemfor modé ki? AK-47 loiyóre Rohingyar maa boinaindor uore guli mariba kiyólla? Tuáñra zodi eddur himmot ola, bahádur ola fuain, tuáñrare cúde ARSA eddur mozbut edda no accíl. Nizor sóke tuáñrare ARSA loiyóre tuáñra maramari óile kuñur háilir gáñthir fosín dháhottu. Gíra háñsa loiyóre tuáñrare ARSA ye mara maijjíl né? Tuáñra ARSA re maitto zodde éçe. Tuáñra koumolla ham goródde óile nizor guruf uggúa uçí zadde éçe, muúmikká zadde yíanot. Tuáñra nizor koumoré, nizor gurufore maredde héçe bútottun. Toi yá baade zero fuainor modé ze plan loiyóre maijjó, Mog bagi loiyóre, oçá hottú Mog bagi ainno, eçá hottú Bangladecor hókumot loi giyó, eçá hottú tuáñra giyó. Toi yá ARSA re tuáñra, yá tuáñra nisso nabud goijjó de tuáñra. Nizor koumolla ham goródde, hé maincóre zodi tuáñra nisso nabud goródde óile tuáñra ar koumolla ki ham goródde? Bangladecor hókumotor torfóttu, añár femilir torfóttu yián be bisar saidde añára. Añár femili accíl óti hás gorí bicí Bangladecor ze giya ókkole, fulicor zimmadar ókkole beggúne zane de éçe bútottun, sénabahini ók, ref ók, beggúne añáráre sine de éçe bútottun kiyólla. Añáráre héddur namedar giya gorí félai de yíanolla. ARSA ye, RSO ye. RSO re ki no goré de asé, RSO ye añáráre giya banar, en banar, en banar. Añár femili to honó aziya tuáñra honíkkare maitto giyé de enekká rekod dahó na tuáñra. Kemfor modé tuáñra na 2017 óite accíl óti, ho házar bar tuáñra maitto giyó RSO. Tuáñra kessú gorí no. Ar aziya maijjé diri, añár uggwá brother moijjé diri, ar añára sair bái así to. Fura Rohingya asé to. Fura Rohingya ye ziyánor modé sóiyi rasta asé, yíanor modé théng doiya. Rohingya hontú mori no zagói, Rohingyar history modé yían mori no zaibói. Tá hás gorí aññí añár Rohingya bái brother ókkolottu, Rohingyar activist ókkolottu, innottu aññí ekkán asé yían bisar sai. Añár uggwá bái honó hosúri sára e RSO ye bina hosúri guli mariyóre mari félaiye. Cúdu añár brother or maijjé de no. Mastor Muhibullah maijjé de íbar modé tuáñra cámil. Yá baade Mastor Arifullah, zibá Baluhali two modé accíl, íbar yó maijjé de yíanor modé tuáñra cámil. Yá baade aró bicí asín, endilla zodi tuáñra dite óile 1000 rekod proof loiyóre Rohingyar muúntu añára aní faijjum de éçe bútottu tuáñra honnú honnú maijjó de. Yá óite fura zindigi foijjonto muúmikká zaiyóre tuáñra añár brother ore ze hosúri gán goijjó, añár family ware zedún torture goijjó, iín totally giya gorí no fare de héçe bútottun. Tái hás gorí añárar Bangladecor elakar zedún focacon ókkol asó, onora acá gorí añár brother or ekkán bisar gorí zaiba buli. Añár hotáttu zodi honó kessú zodi golot óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.